Halo Salwa, suaranya bagus banget ya. Untuk penghayatannya dapat banget. Nah, tapi ya agak sedikit ragu ya untuk di nada-nada tingginya. Kamu sedikit ragu sama gini. Untuk kedepannya ya, kalau nada tinggi coba mic-nya diatur. Jadi bisa kamu kasih sedikit jarak gitu. Dikasih agak sedikit dijauh gitu, oke? Sama gini, pilih lagu ya sesuai dengan range vokal kamu. Jadi kalau sesuai kamu tinggi ya, kamu bisa pilih instrumen yang lebih low gitu, biar kamu lebih nyaman nyanyinya dan ragu-ragu gitu. Oke. Halo Salwa, ya suaranya bagus, penghayatannya oke,
paling tadi kita nunggu nada tingginya itu nggak diambil ya. Oke, kapan nih kapan gitu ya. Nah, tapi nggak apa-apa, berproses, kamu tetap terus latih tekniknya. Cukup sih, bagus. Terima kasih ya.